Hola mis niños, ¿cómo amanecieron? En nuestra clase virtual de hoy vamos a observar unas hermosas imágenes de la naturaleza. Papá Dios todo lo creó para ti y para mí. Los árboles, las flores, los pájaros, el agua, todos los animales del planeta. La naturaleza es muy maravillosa. ¡Qué bella es! Los polos, el mar con su majestuosidad, Después de observar esas maravillosas imágenes en el video, entonces te voy a preguntar, ¿cuál te gustó más? ¡Qué interesante! A mí me encanta el mar porque yo amo el mar y me encanta mucho ir a playa. Ahora vamos a aprender algo nuevo, los sonidos de la naturaleza. Entonces te voy a pedir que abras mucho tus oídos. ¿Estás preparado? ¿Escuchas? Te voy a dar una pista. La puedes observar cuando llueve, cuando vas al río, a la playa. ¿Qué es? Muy bien, es el agua. Ahora vamos a escuchar otro sonido. ¿Puedes escuchar? Muy bien, esos son las hojas de los árboles que cuando la brisa sopla fuerte, mueve las ramas y produce ese sonido. ¿Escuchas? Muy bien, esos son los pájaros. Ellos hacen parte de la naturaleza. ¿Puedes escuchar? Muy bien, ese es el sonido de las piedras. Las piedras hacen parte de la naturaleza y el sonido puede variar. Unas piedras grandes y unas pequeñas. Estas son las pequeñas y ahora te voy a mostrar cómo suenan las piedras grandes. ¿Escuchas la diferencia? Muy bien. Ahora, niños, cantemos juntos una canción a la naturaleza. Primero canto el coro y luego repiten conmigo. Fíjate en todo lo que te rodea, el cielo, el mar y también en la tierra. Fíjate en todo lo que te rodea, todo esto es la naturaleza. ¿Ves qué lindo y cortito? Ahora repiten conmigo. Fíjate en todo lo que te rodea, el cielo, el mar y también en la tierra. Fíjate en todo lo que te rodea, todo esto es la naturaleza. Es escuchar una fuerte tormenta, una fuerte brisa cerrando las puertas, un avestruz enterrando la cabeza. Todo esto es la naturaleza. Fíjate en todo lo que te rodea, el cielo, el mar y también en la tierra. Fíjate en todo lo que te rodea, todo esto
bien. Así de esta manera aprendimos cuáles son los sonidos de la naturaleza. Espero que te haya gustado mucho la clase y nos vemos en la próxima.